Karin, tere tulemast tänasesse järgmisesse vlogmas videosse, mis on üsna sarnane sellele, mis me eelmine nädal tegime, ehk siis jõululikud retseptid. Aga eelmine nädal me maadlesime 5 soolase retseptiga ja täna ma võtsin omale väljakutseks magusad TikToki retseptid. Ja kui ma eelmine nädal siin tegemise ajal näksisin mingit sparglit, ahjukartuli tükki, ma ei tea, mis iganes kõike soolast, siis ma olen ülielevil, et ma saan siin hakata näksima mingid vahukomme, šokoladinööpe, kõik sugu paksuks tegevaid asju. Aga tänases videos ei ole mitte ühtegi mingisugust kalorivaest asja. Kui maiustused, siis ikka juba magusad ja ma leidsingi ülipõnevad 4 retsepti teile. Also ma pean ütlema, et ma tegin oma meegi täna 15 minutiga ja mulle tundub, et teid saan nagu armas jõululik tuli, mis te arvate? Võibolla ma olen natuke liiga enesekindel ja kaameras on mingi ülilaiguline, aga igal juhul ärge pange seda tähele, kui see nii on. Ja ma loodan, et te saate siit videost ikkagi palju jõulutunnet. Ma loodan, et teile meeldib see vlogmassari. Ja ilma edasise plämata alustame siis esimese retseptiga. Esimeseks retseptiks on meil kõige keerulisem retsept, kuigi tegelikult see on ainult 3 komponendiga asiga, nii et see viitab sellele, kui lihtne meil saab siin täna olema. Ja kui te mäletate mu eelmise aasta vlogmassi retseptide videos, ma tegin sellist Nutella, mingit lehtaina kuusepuud ja see oli üks kõige populaarsemaid retsepte, mis ma olen vist kunagi oma kanalil teinud. Perekonnaliikmed tegid seda järgi, ma olen ise seda teinud mitmel korral nüüd selle aasta jooksul, mis on möödunud ja mu sõbrannad on seda järgi teinud ja teie vaatajad olete järgi teinud, ma olen nagu täiega mingi, et okei, teile meeldis see. Proovime seda sama asja teha, aga natukene teise kujuga. Ja selle geniaalse idee TikTok on siin. Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand. Eks siis fiisikli mul on ainult pärmileht tainasi nüüd tellasin. Te nägite, rullime selle taina ilusti laiali. Kasutame suure taldriku abi ning proovime teha pärja kuju sellest. Ning need twistid ilusti nüüd tellaselt ära keerata. Ja kui eelmine aasta ma veel rullisin oma tainas klaaspudeliga, siis see aasta mul on pisikene taina rull, mille kinkis mulle Helena mang. Nii et jällegi üks samm rohkem perenaiseks olemise poole. Yes, ja basically kui me oleme selle kõik ära teinud, munaklopsiga teeme siis selle taina pealt ilusti kollaseks ja niiskeks. Milleks? Mul on for reals. Päris proopintsel, mille ma täna ostsin Rimist, 2 eurot maksis see. Ma mõtsin ka, et kaua ma selle lusikaga jändan, et kui ma juba siin teen nüüd retseptivideoid, siis las mul olla elu esimene selline pintsel ka, millega ma krohvinäkku ei pane, ju. Nii et see munasegu annab ka mingisuguse kollasuse peaks andma sellele ja üldse ilusama välimuse, nii et we'll see. Ja kõige peale mul on veel eelmisest aastast mingisugused šokolaadi sprinkles, ma ei tea, mis eesti keeles on, põhimõtteliselt pisikesed tükikesed, mis ma siis peale laotan, nii siis peaks olema selline ilus festiv kuusk, nii et ma olen natuke närvis. Ma ei tea, miks see peaks olema lihtne retsept. Let's go! And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby with you. I'm making plans. What we're gonna do, I feel so blessed that I can be with you. Cause God knows that I've been longing for ya. Just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we could stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby with you.
projektiks , siis jätkame samamoodi ahjuga lihtsalt , kuna meil on ahi juba soe ja järjekordne kolmeosaline pisikene lihtne jõulusnäkk on siis nüüd järgnevas TikTokis , mis ma leidsin ka eile . Basically ma ostsin neid suuri soolakõrsikuid . Jah , soolakõrsikud on ju , on need sellised , teate küll , mida ma mõtlen . ja kuna meil Eestis vähemalt ma ei näinud ega leidnud kuskilt , ei müüda neid Hershey's Kissiseid , mis on siuksed pisikesed šokolaadinööbid , siis reaalselt mulle turgatas Selverist silma Kalevi šokolaadinööpide karp ja ma mõtlesin , et need on ka sellised värvilised ja rohkem nagu jõulutooni tundusid , nii et ma võtsin siis nende Kisses kommide asemel need meie šokolaadinööbid ja sinna kõige peale kolmandaks koostisosaks Tigeris olid müügil nii armsad ja soodsad sellised valge , punase ja rohelisega ka šokolaadinööbid , mida küpsetamisel kasutada , nii et ma kasutan neid siis enne nööbid osa. I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas time. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I... Järgmine retsept jäi mulle hullult silma, sest et mulle meeldivad siuksed nagu pisikesed käsitöökingitused, millesse on nagu natukene puistatud oma südant või tehtud see natukene personaalsemaks. Ja enne kui ma midagi seletan, vaatame ära selle TikTok, et te saaks aru, mida ma mõtlen. Kui ma ütlesin teile, et ma otsisin kõik poed läbi, muidugi ma filmin seda videot ka natukene enne, kui teie seda näete, nii et võibolla selleks minu otsimisajaks veel ei olnud, aga sellised candy canes ei ole nagu mitte kuskil. Ilmselt kui ma oleks kuhugi suhkrukunsti läinud, siis ma oleks leidnud, aga reaalselt mingi Coopi käisin läbi, Selveri, Maxima, ma käisin Rimis ja kõige lähedasem, mis ma leidsin candy caneile, see ei ole full candy cane, see on sellise pulgakommi otsaga candy cane, nii et ma olin natukene pettunud meie valikus adapt. Improvise, overcome. Ma ei tahtnud alla anda, ma tahtsin selle retseptiga jätkata. Nii et ma mõtlesin, et ma pesen selle pulgakommi otsa ära ja üritan sinna poole seda pahukommi ja sulatatud šokolaadi segusis teha. Ma võtsin Paidest ka kaasa sellise nagu plekkausi, teate küll millega veevanni tehakse šokolaadile, et ta jää sinna küll kinni, sest mul endal ei ole sellist materjali kaussi absoluutselt Tallinnas. Ja ma leidsin ka Selverist sellised armsad cellofoon kotikesed ja mul on Tigerist eelmine aasta juba vist ostetud siuksed hõbedased Merry Christmas sildi. Ja see lihtsalt kõnetas mind nii väga, nii et ma mõtlesin, et ma teengi siukesed armsad pisikesed kinke kotikesed ja ma viin need homme töökaaslastele. Ma loodan, et neil on hea meel selle üle ja nad ei mõtle, et ma olen mingi imelik jõulupäkkapikk. Aga enne, kui ma julgen neid üldse kuhugi viia, vaatame, kuidas need mul välja tulevad. Last but not least, selline no-bake retsept, mis mulle hullult silma jäi ja ma ei ole kunagi selliseid asju varem proovinud. Ja ma tean, et mul ennanaine kogu aeg teeb sellised kommikesi, mida sa ei pea küpsetama. Ja kui ma nägin seda TikToki, siis mul kohe nagu mingi tuluke lõi peas põlema. Hey!
tundub jälle lihtne. See on alati natukene hirmus minu jaoks, sest ma ei tea nagu kõik, mis tundub ülilihtne. Lõpuks mul läheb nagu pekki aja taha. Aga ma ei taha mingit halba aurat endale siin seada, nii et vaatame kõigepealt, kuidas mul läheb. Igal juhul ma ostsin terve suure karbi, oreoid. Ma ei saanud aru täpselt nagu palju neid vaja läheb. Ilmselt ma teen mingi pool karbi ära, võibolla natukene vähem. Ja ainukene toorjuust, mis ma leidsin poest, oli Philadelphia Light. Ma oleks isegi tavalist Philadelphia't ostnud, aga seda ei olnud sellel hetkel, kui ma poes käisin. Nii et ma kuidagi vaatan silma järgi, proovin samad kogused panna, mis tema retseptis olid. Ja köögikombaini mul ka ei ole. Nii et ma arvan, et ma kuskil gripkotis lihtsalt need oreod purustan nagu käsitsi nii tugevalt ära, kui vähegi võimalik. Ja sellega tuleb ka hästi palju appi see tainarull, kus juures küpsiste juustukoogi põhjade purustamine. Nagu, kui teil ei ole mingit köögikombaini, siis tainarull on imeline abivahend selleks. Hiljem jälle sulatatud šokolaadi sisse kastame need pallid ära, natukene külmkappi seisma. Ma vaatasin kommentaaridest alla, et kuskil pool tundi täitis külmkappi ja siis peaks olema meie kommid valmis. Ehk siis lõpetame selle viimase retsepti ära ja siis minu kommentaarid ja taste test ja kõik see kõige põnevam osa, mida ma juba väga ootan, sest ma olen kulma kohtan. Santa's gonna come and join us in this song. Oh, yeah. Lõpuks aeg taste testiks. Ma olen siin köögis olnud, ma arvan, et mingi pooltist tundi kuni kaks tundi. Ma olen päris palju igasuguseid lusikajääke limpsinud siit sealt mingid väikseid snäkke lubanud endale, nii et mu huuled võibolla on natukene laiali juba läinud, aga ignoreerime seda ja basically mulle tundub, et see on mu kõige edukam TikToki retseptide video siiani, sest et kõik need asjad, nii palju kui ma natuke juba sain maitsa, on ülimaitsvad. Ainult ühega ma pole nagu 100% rahul ja ma kohe räägin teile millisega ja miks, aga suures plaanis nagu mega suur šokoladi pomm, ma olen nagu taevas siin ja täiega armas selline talviine kandik on mu ees, nii et alustame kohe siis esimese asjaga, mis oli meie Nutella kringel. Ma olin arvestanud natukene suurema taina lehega, ma ei tea, kuidas see nii pisik oli, nii et ma sain ainult väikse taldriku suuruse pärja teha, mis ma arvan suures põlenis on täiesti okei, mul ei ole nii suurt Nutella pärga vaja ja ma arvan üldse kõik ülejäägid, ma pean viima homme tööle, sest et nagu kui ma jään neid siia koju sööma, siis nagu no bueno vaata, et kus see kaalutõus on tulnud mingi suht müsteerium, pole õrna aimu kõik, kus see võiks tulla. Anyway, lõpus mul jäi veel sinna sulatatud kaussi šokolaadi, ma niristasin selle ka veel siia peale, sest nagu sprinkles šokolaadi hellestest ja seal vahelisest Nutellast ei olnud juba piisav, ma ei tea, aga igal juhul hammustame. Oh my god! See maitseb nagu see Belgia vaffel, mis waffle, mis ülemistes müüakse. Ma olisin valmistain ja ma pidin natuke ainult lõikuma ja mingi sirkli ringe tegema. Ahju lükkama selle ja nagu kui maitseb. Ma täiega soovitan teile seda teha oma mingi külalistele sõbrannadele või perele, kui teil on vaja sellist lihtsat retsepti, kui keegi teile külla tuleb või kui te peate viima kuhugi midagi, kellel ei maitseks šokoladi kringel nagu. Ma söön kindlasti peale seda videot veel mingi see suure tükki seda, aga ma ei taha kohe siin magus üledoosi saada, enne kui ma teisi asju maitsen. Nii et liigume edasi. Järgmine oli isenesest ülilihtne retsept. See oli nende soolakõrsikute
peal siis šokolaadinööpide amps oli kirjas, et need peaks olema 4 minutit ahjus. Nad olid 4 minutit ja ma katsusin kahvliga ja see šokolaadinööbik oli täiesti kõva ikka, et nagu sinna sisse ei oleks saanud seda pealmist kommi pigistada, nii et ma mõtlesin, et ma saan paar minutit veel olla. Kui oli 6 minutit täis, ma tundsin kärsakat. Ehk siis see oli nagu 4. ja 6. minuti vahel väikene aps, aga noh, kas oleks üldse minu video, kui ma ühte asja kasvi ära ei kärsata. Nii et mis seal ikka, aga noh, täiesti süsimust ei ole, aga maitseme. Kärsakas võits. Aga ta ei ole täiesti lootusetu. Iseenesest ma tunnen, et see võiks olla üliha. Ma tunnen natuke selle soola kõrsiku neid soolatükke. Ja teisest küljest ma tunnen üli palju sellest suhkrumaitset sellest kommist. Et see soolane ja magus koos võib olla üliha nagu soolakaramel näiteks on ju. Aga jah, praegu minul natukene see kärsamaitse mängib üle. Ja see on ainuke asi, mis ma arvan, et ma ei hakka isegi tööle viima, sest tõesti kärsakas on päris tugev. Järgmised olid need üli armsad candy cane'id, mis visuaalselt on mu lemmika siit videost, nagu lihtsalt vaadake seda. Kui nunnu ja armas, kui sul on vaja mingid hästi soodsad pisikest, ma ei tea, neemet või sa oled Secret Santa kellelgi töö juures, aga sa tahad natukene rohkem maeva näha. Kui nunnu lihtsalt, nagu see näeb nii armas välja. Üldse need candy cane'i mingi igasugused kaunistused ja asjad on nagu nii nunnud. Ja kuna ma need candy cane'i ostsin ainult 3 ja ma tahtsin need ära kinkida, siis ma võtan siit tipistan niimoodi puhtalt ühe vahukommi ja ma panen siia otsa pärast uue. Aga vahukomm šokolaadiga nagu... Mis siin saaks olla halb? Ma tunnen annekese maitset. Nii hea. Ülimale magusa sõbrale. Mega hea. Seda candy cane kommi saab ennast nagu seda kommi osa segada mingis kakaos või kohvis näiteks, et mingit magusust on teiulusel perioodil. Või siis ta on mõeldud tegelikult see konkreetne pulga kommiks, nii et tegelikult võibki nagu need kaks vahukommi saab otsast ära süüa ja siis pulga kommi edasi süüa teda, aga täiega armas. Lihtsalt juba visuaalselt mulle täiega meeldib see. Nii ja kõige viimane oli see Oreo torjustu pallikeste kommide retsept. See oli nii lihtne. Te ise nägite 2 sammu, nagu isegi minu puhul ma olin juba mingi poolest sündi köögisood, ma olin mäsinud. Absoluutselt ei häirinud nende tegemine, sest see oli reaalselt nii kerge. Eriti lihtne oli selle taina rulliga see külsis ise ära purustada. Ja ma panin lihtsalt silma järgi seda toorjuustu, ma ei ole kindlaks, ma panin õige koguse, aga ma maitsesin pärast sealt kausist natuke seda segu. See oli reaalselt nagu üks maailma parimaid asju, mis ma olen kunagi söönud. Seega ma olen väga elevil, nad olid nüüd 1/2 tundi külmikus ja ma võtan siit ühe väiksema kommi. Ta on täitsa sükke nagu kõvaks tõmmanud. Juba ja ammustame pooleks siis. Pole olemas lihtsalt kui hea. See on nagu ohtlikult hea. Sorry, sass läks just tussi alla, kui te kuulete järsku mingit mega valju tussi häält. Elukoha jagamine oma abikaasaga on ju. Anyway, olemegi selle magusa TikToki retseptide videoga lõpule jõudnud. Ma loodan, et te saite siit mingid ideid. Ma ise jäin küll üllatavalt rahule, sest jah, tõesti ma arvan, et see oli siia nii mu parim TikToki retseptide video ja lihtsalt visuaalselt jõulude snackid, ma ei tea. Ja muudab mu tuju nagu nii heaks, nii et ja, ma olen väga uhkend üle. Ja kui teile meeldis, et olete siia maa nii jõudnud, siis kindlasti palun mõjutage like. Kui teid jäli minu kanalit, palun mõjutage telli või subscribe. Ja mina näen teid juba oma järgmises videos. Tšau! Let's go outside.